Hong thuah le. Khai le khai le lungdam mahmah ei mare, tuni takin a. Ye lungdam ei le chairman nu zong kimu lo bang sawt kei ta mare, hi na khuahun zong sia ci ni ei. Inn lam tawh nikhat nikhat message en leng bang, inn lamte tawh kiho vat leng bang, bang thusia om tam a maw cih hi den maw, ei bang no zong hi nute mare. Ahi hangin a tua kawmkal ah tuzan in a ei teng ZCF a ta teng Pasian, ei ta teng, ei teng kimu thei dingin a hun pha, hun hoih hong pia Pasian tungah a min phatna om ta hen. Hi na, tua bek tham lo in a, tuzan in a hih bangin a hun ka neih theihna dingin a, deihsak tak tawh mare, deihsakna tak tawh hun hong pia siapa tungah zong nakpi takin a lungdam ing cih gen phapha nuam ing. Hi na, diakin a Lai Siangtho sungah i lut ma in a ci ni, tukal sung phadiak bang ZCF in a thupha tampi tak kisang maw, hi na, a diakin a buai ngahte graduation hong tam uh mare, hi na, a diakdiakin a khualpi maw, khualpi in a buai ang la thei, tua ciangin a Thawnkel in a mare buai ang la thei. Tua bek tham lo in a Sia Mung Boih le Sia Mung No maw, doctor ang hi ta uh mare. En tun bel sap taktak thei ta ci ding hi a, graduation sap bel sap thei ta mare, hi na. Sia Mung No bang nung deuh ma kipan amah bang Tahan ZBCM Youth Director hi lian ta in a mare. Ama kampau a level Tahan bup ZBCM ah Youth Director hi ta ngial ta in a mare, hi na nakpi takin a angtangpi hang. Tua banah ka theihkhelh kei a le a la lai ding mare San Neu zong om kha mai thei mare, a la khin a hiam thei lian lo. Hin, tua bek tham lo in a, Thawnkel bang ci ni ei, a late sung deuh ah ci ni ei, angtangpi hang, bang hiam cih leh sang zom kik ding cih dan na na za ing in a, a tamzaw sang zom kik pen kitawm mahmah ta maw. Ahi ciangin a ei zong in a zop kik sawmnate ah Pasian in a thupha hong piak nang mare, tua le buai la khinte zong maban khempeuh Pasian in thupha hong piak nang cih lungdam kohna le angtanpihna kipulak masa hi hang. Hi na, a diakin a tuzan in a tomno sungin a i kikup khop dingin a ka deih Lai Siangtho khat hong teel ing in a, hi na Lai Siangtho Johan masa a lian 2na sung hi na, Johan i gen tak ciang Sia Sum zong phawk hang mare. Hi na, Johan masa a lian 2na hi na, a neu 12na panin a 14na, hi tang thum sungin Johan sung pen a diakin a kinialna controversial issue ci ding hi a, tampi tak om in a, hih zong tua laka khat hi in, ahi zongin a tuni takin a ka gen, i gen noppi pen in a, bang hi pen ding hiam cih ciangin a, Jesu sung bek mah ah a nuntakna le bangci ding hi a, i mawhnate maisakna a omna thu Johan i main focus pi ahi mare. Ka gen nuam a, tua i gen ding tak ciangin a Johan pen bang hang teel didi hiam cih leh ka thesis zong Johan hi in a, 19na sung, John 19na sung ci ni, Gospel 19na sung hi in a, tua sungah bang 25, 26, 27 ah bang Jesu a sihna han, singlamteh kiangah numei thum le pasal khat kimu e, Jesu i it pasal khat cih hi in. Tua lai-ah 26na le 27na Jesu i kammal pen hih lai-ah Johan sungah bang nak tangtun mahmah hi. A nu Mary kiangah, hih lai-ah na tapa om hi ci a it, tua pen John dingah kituat hi mare. John, tua Jesu i a it, Jesu i the beloved disciple a kici pen John dingah kituat hi in a, hih lai-ah na nu om hi ci in a, a disciple kiangah na nu om ci in, a nu kiangah hih lai-ah na tapa om ci in, tua ni a kipan in a, tua Jesu i a it disciple pa in a Jesu i nu pen a inn ah la in ama nu dan a bawl cih pen i muh theih hi in a. Hih John ah tua pen bang hang gen ka hiam cih ciang John pen a lamdang deuhna ah Lai Siangtho bup ah ci ni ei, hi in a, thukhun thak sungah a dang tawh a kibat lohna pen amah pen eyewitness ci ni ei, mitmuh tawh a omsuk ngekngek witness laibu khat kiteel ding ci leh pen John lo ngal om lo hi maw, John lai-atte lo ngal. Tua ciang hih pen bangci ding a, it's bangci ding a great privilege ci ding hi a, ding in a nak angtanpih huai le hamphat huai mahmah mare. Johan pen hi in a, bang hiam cih leh John pen Jerusalem temple a kisuksiat AD 70 kim khawng a Jerusalem pan a taikhia in a, Asia Minor a kici Ephesus ah a tai ding a kituat ahi ve hi in a, a sihtan tua lai-ah Jesu i nu Mary tawh zong mare hi in a, a sihtan uh a om ding a kituat hi in. Tua lai-ah a sih khit uh ciang zong tua, bangci ding a Ephesus kim a mare, Ephesus pan a a khangkhia mah ahi, kua hiam cih ciangin a Polycarp mare, Saint Polycarp i ci i theih mahmah ci ni. Saint Polycarp bang, tua lai-ah 100 kim, 60, 70 kim ci ni, 70, AD 70 panin a 156 tan, AD second century tan ciang bang the middle of second century bang a nungta ding hi leh John i disciple dinga kituat hi mate Polycarp pen. Tua hi na, tua dan a eyewitness om to kinken ci nei. Polycarp i nuai ah, Polycarp te i Smyrna mah a piangkhia hi mate, Church Father Irenaeus zong pen en le hang, 130 kim a kipan in amah bang 200 kim tan ci nei Irenaeus bang. Tua in a kidawl suk toto ci nei hih lai-at pen. Hi na, tua lai-ah tuni in ah hih a text sungah i lut ma in ah bang gen nuam hiam cih ciangin ah, Johan hih laikhak masate a at ding un ah a context uh pen bang hiam cih ciangin ah, heresy na na tam mahmah hi tua lai-ah. Hi in tua heresy lakah Gnosticism na na om ding, Gnostic teaching sung lakah zong ci ni ei. Hi in Docetism a kici na na om ding. Tua ciangin ah, bangci ding hi a, Cerinthus a kici mate, the teaching of Cerinthus, the heresy teaching of Cerinthus kici na. Hih John khatna lian bang pen Cerinthus teaching heresy pen a dona hi ding hi ci na a ki-upmawh hi. Gnosticism pen i theihsa hi mate, hi na knowledge ci ni, hi mihing lam experience panin ah nuntak khiatna, tawntung nuntakna ngah theih nading zonna hi na. Docetism leuleu ciangin ah tua hun lai in ah a kisinsak uh pen Jesu pen Pasian Tapa cih dan hi lo zaw in ah, amah hong pai pen mihing 100% hi lo in ah, amah pen bangci ding hiam, divinity mate, amah pen kha lam tawh kidim hi in, amah appearance bek ci ni, a kimuh dan bek pen mihing dan a Jesu pen hong kilak hi ding hi cih pen Docetism te i muhna hi. Singlamteh tungah a si zong pen appearance bek hi ding hi ci mate, muh dan bek hi ding hi na, a na khat zong thuak lo ding hi cih pen Docetism te i upna hi hun lai a na kihilh uh. Tua ciangin a lauhuai mahmah hih laikhak a kikhakna hang Cerinthus bang pen, Cerinthianism bang pen en leng lauhuai mahmah hi mate. Bang hang hiam cih leh Jesu pen 100% za ah za mihing hi cih hi maw. Hi na, a nu zong pen a nu a pa ci ni, Joseph le Mary te i biological son hi ci mate hi Jesu pen hi na. Ahi hangin ah Pasian i ompihna pen bang hun ah kipan hiam cih ciangin ah baptism, tuiphumna a ngah tak ciangin ah Pasian Kha Siangtho in a ompih in ah. Ahi hangin ah tua Kha Siangtho in ah singlamteh tungah taisan hi cih hi maw, hi Cerinthus i bangci ding a thuhilhna pen. Tua pen John in ah a genna, John hih a lian, John masa ci ni, Johan masa a lian khatna i et tak ciangin ah bang na na gen hiam cih ciangin ah, a kipat cil a kipanin ah i theihsa, theih bek hi lo hi maw, hih lai a kipat cil a kicihna pen kei upna zaw ah, ya Genesis ah in the beginning hi lo zaw in ah, hih lai pen Jesu a gen nopna hi leh kilawmsa hiam. Bang hiam cih leh a kipat cil a kipanin ah i muh, a muh bek hi lo, i zak mate, a zak bek hi lo, na khut uh tawh na lawn khak uh cih hi. Jesu a na lawng ngiatte ci ni, eye witness, a mit tawh a na mu ngiatte uh, a thusin a na ngai ngiatte uh, tuate hangin ah hih lai kong khak uh hi cih hi. Ahi ciangin ah hih lai munah kei bang a kipat cil a cihna pen ya piancil lam hi lo zaw in ah, hih amau i Christianity te le Jesu a na muh cil uh zong hi kha thei dingin ah kei bang ka um zaw hi lai munah. Tua dan thu tuamtuam lakte i a om kawmkal ah tuni in ah hih i text ahi mate. Hi Johan masa a lian 2 a neu 12na panin ah 14na sung en le hang. Bang hiam cih ciangin ah tua a khakte pen a audience teng pen thu um mi teng dingin ah tuan ang, tuni takin ah AZCF member dingin ah kituat leng zong mate. AZCF member sung ahih teh leh pawlpi khat i cihna ka leh i vekin ah tapidaw mah hi hang. Ahi zongin ah tua tapidaw sungah i upna ah ci ni, mihing ngiat ahih teh leh zong, ahi hangin ah tuni takin ah i mihing i bangci ding i upatna i kumte a gen hi lo zaw in ah i upna ah ci ni, pawlpi khat sungah ahih teh leh zong upna neu deuh ci ni, piangthak cil om ding, tua ciangin ah tawmkhat a picing zaw deuh ci ni om ding, tua khit ciangin ah a picing khin mahmah upna ki om ding hi Jesu sungah ci ni, hi Jesu community sungah, ZCF sungah zong ki om ding hi mate. Tua dan in ah i vekin ah tapidaw hi mah hang. Tua pen tuni takin ah kikum nuam pen hang. Ina, i text sim le hang, i Lai Siangtho sim le hang ut ang ei. Johan masa a lian 2 a neu 12na panin ah 14na hong sim ning ei. Kong it tate aw, ama min hangin ah na mawhnate uh kimaisak khin zo ahih manin ah note lai kong khak hi. 13na, pate aw, a tunga kipanin ah a omsa Pa thei zo na hih manun ah note lai kong khak hi. Khangnote aw, a gilopa zo khin zo na hih manun ah note lai kong khak hi. Kong it tate aw, Pa thei khin na hih manun ah note lai kong khak hi. 14na, pate aw, a tunga kipanin ah a om den Pa thei zo na hih manun ah note lai kong khak hi. Khangnote aw, note thakhauh in note sungah Pasian thu tenga a gilopa zo khin na hih manun ah note lai kong khak hi, ci hi in ah i Lai Siangtho simte i tan ciat a dingin ah Pasian thupha hong piaksak ta hen. Hin tuni in ah hih sung panin ah i gen nop ah, den a i gen nan bang bangin ah picing khinsa hong om ding, naupang om ding in ah, tua bek tham lo in a upa khinte om ding i upna sungah, a hang i vekin ah Jesu sungah hi hang mare. Upate in zong upa lua, naupangte in zong naupang lua cih theih, khangnote in zong khangno cih theih om lo in ah Jesu sung bek mah mawhmaisakna le nuntak tawntungna a om lam pen i gen nop pen hi hen la, ahi zongin ah hih lai munah kinialna thum in ah ci ni. Mite i kinialna thum a gensuk ding hi leng, a khatna ah bang a hiam cih ciangin ah hih Johan laikhak en le hang pen a Greek ahih leh ci ni ei, hi in ah grapho cih hi mate, a verb a zat pen, hih a verb zat pen 12na le 13na pen grapho, grapho ci in ah present tense zang hi maw. Hi in ah I write, ahih kei leh I'm writing na na zang in ah, ahi zongin ah 14na tak ciangin ah aorist ah hong pia ung e. Hi in ah Greek ahi a leh pen bang na na kici hiam cih leh egkrasso a na na pia ung. I wrote, ahih kei leh I have written a na na pia ung hi. Hi in ah past tense ah hong pia ung ahi ve. Tua hi ciangin ah kinialna tampi tak om scholar lakah, hih pen Johan laikhak pen ahi teisam hangin ah Johan in ah hih lai munah a gen nopna pen Gospel Johan a gen nopna hi inteh a cih tawh, ahih kei leh a lai at khit second hih bangci ding a Johan nihna maw, Johan nihna pen a ki-at masa ding a kituat ahih ciang a, Johan nihna pen a gen nopna hi inteh cih khawng kinialna tampi tak om. Ahi zongin ah hih lai-ah kei bang Karen Jobs i lai at bang nakpi takin a deih mahmah ing mate. Bang hiam cih leh Karen Jobs hi ta leh tua ciangin ah scholar tampi takin a ci ni a, hih pen a tense pen hih bangci ding a a kipia ung zenzen hangin ah mi khat in ah en zong laikhak khat i at tak ciangin ah tua i laikhakna sungah present tense om, past tense om, future tense zong om ding hi mate. Ahi hang tua pen i laikhak pen khat hi lel hi mate. Tua hi ciangin ah hih lai munah a verb a kilaih zenzen hangin ah a gen nop pen a laikhak pen khat mah hi ding hi, a tuamtuam a genna hi lo ding hi cih hi in ah tua mah len kip le hang kei bang ut ing mate hih lai munah. Tua ciangin ah controversial issue nihna bang om hiam cih ciangin ah hih lai-ah vocative kici in ah, bangci ding hi a, vocative hi leh object hi lo dia maw, a mang ahih leh object a word zatte pen en le hang. Hi in ah word thum bang ci ni e, hi in ah thum na na zang in ah children a mang a hi leh naupangte maw, children, tua ciangin ah father, pate, tua ciangin ah a lina ah youth na na ci hi mate, young man, young man, ei pau ahih leh khangnote aw na na ci in ah. Tua thum ah zong hih pen Johan in ah tua hi a leh hih a audience te, a laikhakte pen mi thum in ah a khen hi inteh cih kinialna om. Khatkhatte in ah group nih bek pha ding hi a ci om. Khatkhatte in ah hi lo in ah khat bek hi inteh, group khat bek a gen nopna hi inteh cih kinialna om in ah. Tua a om theih nading in ah bang om hiam cih ciangin ah hih lai-ah en le hang a Greek ah children cih kammal pen 12na le 13na ah nih na na zang, khat na na zang hi maw. Hi in ah bang na na zang hiam cih ciang teknia na ci, children mah hi maw, a Greek ah pen. Ahi hang 14na hong pai tak ciangin ah teknia pen na na zang nawn lo in ah, aman bang na na zang hiam cih ciang paidia na na zang hi maw. Children mah hi tuaktuak hi. Ahi zongin ah tua hangin ah kinialna tampi tak om thei ci ni e. Hi in ah ahi zongin ah tuni in ah hih naupangte a cihna ah ei pen tapidaw sungah, tapidaw i hihna ah Pasian sungah ci ni, Pasian tate i vekin ahi hang mate. Tua hi mah in ah kei bang hih lai munah khat bek dan mah in ah tuat le hang ut ing. Bang hang hiam cih leh mi tampi takin ah khat hi dingin ah a masa lam pen children a kici Pasian tate cihna pen sungah nih in ah hih John in ah a gen nopna hi inteh, i vekin ah Pasian tate hi mah hang. Ahi zongin ah i upna ah tawmkhat a picing deuh le tawmkhat a picing khin mahmah ci ding hi a om ahih ciangin ah tua a khenna hi inteh, group nih hi inteh cih khen om ahih ciangin ah kei bang tuni takin ah tua dan hi lo zaw in ah John in ah a gen nopna i vekpi mah in ah Pasian tate i hihna khat bek dingin ah a gen nopna hi sa in. Ahi zongin ah tua khat bek i cihna sungah bel level a group a group a khen ding cih hi lo napi in ah a upa a naupang cih dan hi lo zaw in ah i upna sungah bel ci ni, a upa deuh le a naupang deuh le a tawmkhat bangci ding hiam, a picing mahmah khin bel a om dingin ah lam en ing mate. Kei bang hi in ah tuni in ah tua dan in ah kei bang tuat zaw ing. Hih lai-ah controversial tampi tak om in ah tuni tak teci pang ding ka hiam ci in ah sang ka khursuk man kei sa ngaihsun sun ahi zongin ah tuni takin ah kei bang Pasian thu gen ding hi mawk hi ciang teci pang ta ding lo ding cih dan hi na mede. Hi na nakpi takin ah tuni takin hih bang hun ka ngah lungdam ing mede. Hih controversial issue hi na tampi te no zong na sim leu te ut ing. Bang hiam cih leh Korea a om a tamzaw cin hi a, tampi takte sangkah lo ang pai a tampi takte zong buai lak khin vive hi hang. Tua ciangin ah nasem a omte zong Lai Siangtho master hi ta leh a man khinsa vive hi hang mede hi. Kei bang hi na Jesu sihna thute, Pasian in a mihing a bawlna thute kigen ding hi leng i zakzak hi mede hi na hang. Khat veivei ciangin ah Peter sunga, Peter laikhak sunga i muh dante mah bangin ah majority hi bangci ding hi a, tawmkhat mature, bawng, khuai, bangci ding hi a, nawizu bekbek kipia lo in ah mede, raw material bang khat vei ciang i kipiak hun sa ing mede. Khat vei ciang hih dan in ah controversial issue te ei ngiat in ah i et theih ding thupi sa ing hi. Tuni takin ah kei opinion kang genna hi na mede, tua teng khempeuh pen ahi zongin ah no bel na na sim leu te hi. Muh dan tuamtuam scholar lakah zong om in ah hih thu pen ahi zong kei bang ka conclusion na en le hang a patna pana in ah a gen nopna pi uh pen hih bangci a Cerinthus teaching pen a do nopna ngiat uh in ah amau pen Jesu a mu ngiat, a nungta a theih lam uh, Jesu a thawhkik lam a na mu ngiat eyewitness te ahihna uh leh Jesu sung bekah hih thupnate ci ni, tua ciang nuntaknate, mawhmaisaknate, a omnate a gen nopna uh hi zaw leh kei bang kilawm sa ing mede. Hi na tuni takin ah hih ci bangin ah Johan sung panin ah ci ni, tomcilik takin ah i kigennate ah mede. Hi na theih ding a kilawm leh ei a ding a manpha i sak khak mede, kang gen khak sunsun a om a leh i tan ciat a dingin ah Pasian in ah thupha hong piaksak ta hen.